Chini tini je o hall udbodhon khlaijagwi tongmani, je chini borom gwnang late Nogendra Jamatia Mukumu je hall no, community hall no, bini sajla ani dara no kwlaio, borom gwnang da Doctor Kahamnuk Jamatia, tei chini o Moyanani panchayat, tei joto social activist tongnai, tei chini ZDO, Killani ZDO, chini TTAADC PWD ni executive engineer Gumutu division, tei haikheno o amchaini joto takhuk tei bukhukrokno o dipor jorao kha kaham tei choban chibai yapharwi kisa kok narwknai. O jora mamani bagwi belai hambai, tei tini o pandao ringjakmani bagwi ang paiphlaiya hambai yapharo joto chini adongrokno, tei specially chini honorable CEM no. Omoni se swkang no sikana tini tei kaisa program tongmani, omo hwnkhe chini Killa sub zonal building inauguration. Tei omoni logi tini haino hai chini borom gwnang sir late Rabindra Jamatia ni mukumu kaisa community hall. O duita hall no tei kaisa sub zonal office. Omo khub kom time ni bisingo possible wngkha khlainani. Karon ki thanai koyek mas swkang se ang samung start khai phuru visit khai thangpaimani o amchaio phai. Omo visit khlaikha tei chini zonal o visit khai kwlangmani. Omono aswk takri samung paino hwnwi ang asa maya. Omoni time tongmani prai 14 months, 14 mas time tongmani. Kintu tomo jaga 6 mas ni bisingo no o community hall tei o sub zonal office completion wng thangkha. Omono chini samung. Chwng je TTAADC haphango je tongnairok ba je naitol tongnairok, chwng kunu samungno pending tongya, tabuk tei buphuru. Chini o Killa amchaio simi wngtwi community hall naithok naithok khe tangjagwi tongya, sub zonal office wngtwi khe naithok naithok khe tangjak tongya. Sara Tripura no je jaga chwng chugo je o fund mamani limited fund ni bisingo chwng amchai kwrwngwi no wngtwi khe zonal office, sub zonal office, tei bibhinno office chwng tanglai tongo, community hall bo. Tei kaisa khub khobor khna kaham, chini o Killa amchaio tei kaisa 1000 seated kaisa auditorium hall already omo tender wng paikha na, omo bo khub tatrino chengjagwi rwnai. Omo tini o pandani bisingtwi sai khwlao. Omono tabuk tei borok kok samano sana muchungma khe omo. Sara Tripura o chini TTAADC elaka bwswk tong khe 7000 borgo kilometer. Sara Tripura khe bwswk tong 10,000 borgo kilometer. 10,000 ni bisingo khe 7000 borgo kilometer. Oro bising 3000 khe general elaka. O 7000 borgo kilometer je TTAADC, oro chwng fund bosoro bwswk man 600 koti. Waisisi 650 koti. Manik Saha je Chief Minister sama khai 6000 koti, 7000 koti, 8000 koti, jibon maya koti TTAADC hapha. Chini CM sir chwng jotono media ni bisingtwi saklai rwkha. Nwng aswkno rang rohorma tongkhe proof phunukdi. Samang samang tabuk khe tei sarakliya o mukhyamantri bo. Rang rohormani proof se rini hwnkhe borok. Media no thokongnani, chini Tiprasa rokno phemloknani, thoknani simi boni process ta choli tong. Kintu tei kaisa dige khe chini Tipra Motha Party khe chini TTAADC haphang khe sob somoi Tiprasa ni gana bwchai tongnani, Tiprasa amchai development khainani. O kom je limited fund mamani bisingtwi chwng kwbangma samung khlai tongo tabuk teibo. Omo social media ni bisingtwi nukjak tongo. Khwtwng bakna hoite suru khai, chikon chikon lama khlaina hoite suru khai, building nok, community nok, community hall, zonal office, bibhinno rokom office tangna hoite suru khai, bibhinno development project hoite suru khai, kwbangma sara Tripura o chini ADC lama slamnani bosoro matro 6 koti rang mano. O 6 koti rang bai phano chwng joto amchai khulugwi kisa kisa khe jesa chuk khe chwng samung khlai tongo. Hingkhe obono chwng chini swmai, TTAADC haphangni swmai, chini bubagrani swmai, obono je chwng chini borokni bagwi, chini Tiprasa dophani bagwi, chini Tiprasa bosongni bagwi chwng sob somoi samung khlai thanani, samung kaham khainani, khai thanani. Tai chini swmai sob somoi obono je chini Tiprasa lukurokno saka tisanani. Chini Tiprasa amchaino chwngsacha khlainani, omono chini swmai sob somoi. O limited fund manmani bisingtwi phano. Chini teibo demand kotor kotor tongo takhuk tei bukhuk rok. Chini demand Greater Tipraland, land rights, hwnkhe hai kheno constitution solution, bibinno je chikon demand hoite suru khe kotor demand. Kintu tei kaisa tei kaisa hwnkhe alka je birodhi party rok hwnkhe sob somoi boni khe kunu demand kwrwi, kunu naharmung kwrwi, Tiprasano bahai khe development khainani kunu naharmung kwrwi boni. Sob somoi hwnkhe hondino hwnkhe Tiprasano ore ore khlainani, hemloknani, bubagrani phanno swbainani prochesta khlainani, ore pore kok sai sini thansani phanno swbainani, tai bibinno rokom bhabe phemloknani, omo simi bongni aim. Upliftment, Tiprasa upliftment ni bagwi kunu naharmung kwrwi. Chini TTAADC hapang bubagrani netritwe chini sob somoi chai tongo. Chini Tiprasa lukurokno bahai khe teibo chwngsacha development khlainani, teibo kaham hapharo tlangnani, kami amchaino bahai khe teibo development khlainani, omono chini main naharmung. Tai chini party ni bo chikon demand hoite suru khe kotor demand hoite chwngno chirik khogwi tongo, chwngno choba khlai tongo. Je aswk 70-80 bosor romwi je chwng tola khiklaijak tongmani, swklijak tongmani, omoni yakni phiyokna bagwi chwng choba khlai tongo takhuk tei bukhuk. Omo bagwi chwng chirik khogwi tongo. Roman script chini kok bai chwng je swina muchungmani poito tabuk ma swiya khe tongwi tongmarokno joto sina. Kintu chwng thansa tongkhe o Roman script no mannai salsa na salsa. Jodi thansa kwrwi hwnkhe jemon Roman script o chwngno thwngmani kahai teibo kwbangma dal bidal demand no chwng thwngjaknai, jodi thansa kwrwi khe. Ekdin emon poito din phai tabuk tei borok jodi chwng thansa tongya khe, nwng nogo bereng bwtwi ma songliya, muya ma songliya, muya chakri ma songliya, chakri ma chaliya hwnwi poito chwng sajaknai ekdin ekdin. Jodi o thansa tongya khe chwng. Tai sobo kubui khe choba khlai tong, sobo kubui khe chirikhok tong, bo party chirikhok tong kubui khe, chini borokni bagwi sobo chaitugwi tong, sobo choba khlai tong, omo chwng joto ma bujinai. Bubagra netritwo omono bubagra je chini bagwi aswk kwrak khe choba khlai tong, aswk kubui khe choba khlaimani, omono chwng dol khe logi ma rwlainai tabuk tei borok. Tei phainai chongmarini bagwi bo jotono toyar tongbaidi, karon ki joto je 2021 o je nokni thansani phan bai TTAADC haphango chwng je aswk phuruni simi chini swmai omono je Tiprasa lukurokni gana bwsai tongnani, norokni sukhe dukhe chwngno sob somoi bwsai tongnai, ebong